la première exercice dit que R c'est plus important que la fonction de transfert correct. Alors, schéma de première. Donc, salut à toutes et à tous, c'est la deuxième vidéo concernant l'électronique analogique et on va commencer par la transformée de Laplace. Donc la transformée de Laplace كنحتاجوها بزاف لي signaux ولا لي fonctions ديال l'électronique analogique. L'utilité ديالها هي كتسهل لي calculs. Donc au lieu de résoudre les équations de deuxième degré ونبقاو نجونغليو في الحلول et ainsi de suite, la transformée de Laplace كتسهل لينا المأمورية. اشنو كيدير هو كتباسي في لو دومين ديال لي طون ولا le domaine temporel كتمشي le domaine complexe ولا ديال les fréquences كنديروا l'étude après كنعاودوا نرجعوا par la transformée de Laplace inverse نفس الدومين اللي ديال الديبار باش نديكريو لو سيستيم ديالنا. دونك عندنا هنا واحد لا ديمارش ولا لي زيتاب ديال l'étude problème analogique. Donc le départ c'est كنكونوا في le domaine du temps. Après ديك la fonction ديالنا كنخضعوها la transformée de Laplace وكتدينا le domaine ديال الفريكونس ولا le domaine complexe. Après فاش كنديروا l'analyse du circuit كنستعملوا la transformée inverse de Laplace وكنرجعوا le domaine du temps يعني كترجع لنا la fonction de départ. Donc هادشي فقط غير باش تسهل لي كالكول وصافي. Donc, elle est transformée par définition. Donc, soit une if de t, une fonction quelconque, nulle pour t inférieur strictement à 0. Donc, la fonction causale. Donc, les fonctions causales, هما اللي كيكونوا nul. Par exemple, إلا كانت la fonction هذه عندها la variable x. Donc, pour les x inférieur strictement à 0, كتكون nul. Une fois le x supérieur ou égal à 0, donc كتكون عندها واحد القيمة. Donc, هادو هما les fonctions causales. Les plus utilisées هي la fonction rampe. Donc, كاينة la fonction rampe unité اللي كتكون nul من طبيعة الحال فاش يكون la variable ديالها في واحد لو دومين ديال واحد الدومين ديال لي نومبر نيجاتيف يعني انفيريور ستريكتومون زيرو كتكون نول. الوغ فاش كتطلع كتكون كتساوي يعني لا فاريابل زيرو ولا كتكون كبر منها في هذه الحاله كتكون عندها واحد القيمه اللي هي نيت ديك لا فاريابل. Donc, par exemple, f de t nul pour t inférieur à 0, donc strictement, et f de t est égal à t pour t supérieur ou égal à 0. Ok, on a une autre fonction plus utilisée, et les fonctions causales, il y a la fonction échelon unité. Donc, la fonction échelon unité qui s'utilise beaucoup les circuits. Donc, je peux dire مثلا عندنا واحد الريسيبتور كنديروا ليه واحد l'échelon. Donc, كيكون في l'état باش كيكون لا فاريابل سوبوزون تي فاش كتكون يعني في الصغر من الزيرو كنكونوا ما درنا والو. الوغ كو فاش كتكون سوا كتساوي زيرو ولا كبر من الزيرو كنرسلوا واحد لو سينيال يكون كونستون. الا كنا كنهضروا على الايشلون يونيتي دونك واحد لو سينيال اللي هو كونستون كيساوي واحد من طبيعه الحال حيت يونيتي. دونك اون فوا كتساوي ديك لا فاريابل او من الزيرو للفوق سوبيريور ايكال زيرو لا فونكسيون كتولي كتساوي واحد وكتبقى ستابل في ديك القيمه حتى بلس لانفيني من طبيعه الحال. دونك سوا اف دو تي اون فونكسيون quelconque, donc nul pour t inférieur strictement à 0. La transformée de Laplace est définie par grand F de P, donc est égal à grand L entre les deux crochets, f de t qui est égal à intégrale de 0 jusqu'à plus l'infini exponentielle moins pt fois f de t d de t. Donc elle dit par définition c'est un intégral simple à calculer. Alors on a اصلا des fonctions les très utilisées. Donc عندهم la transformée de Laplace ديالهم تنتمي ضمن les fonctions usuelles. Donc كتحفظ la transformée de Laplace ديالها اي فوالا كتستعملها ديريكتومون بلا ما تكالكولي هاد الانتيغرال. حنا ما غاديش ندخلوا في هاد لي ديتاي جوستومون فاش غادي نحددوا لا فونكسيون دو ترانسفير او ليو دو ميتي هذاك لو غان اون فونكسيون دو تي دونك تنديرو اون فونكسيون دو بي يعني لو دومين سوا لو دومين كومبلكس ولا لو دومين دو فريكونس يعني سي باراي parce que p est égal à une constante plus oméga fois t وهذيك اوميغا اللي كتساوي دو بي اف. alors دو بي سي une constante عاوتاني كيبقى لا فاريابل هو اف داكشي علاش كنسميوه لو دومين دو فريكونس. دونك غران اف دو بي دونك كنسميوها ليماج دو بوتيت اف دو تي اي بوتيت اف
de t كنسميوها l'original دو grand f de t. donc باش نحسبوا هاد كما قلت ديجا لا ترانسفورمي انفيرس دو لا بلاس. donc باش نرجعوا من grand f de p le petit f de t كنديروا la transformée inverse de la place. Je rappelle toujours que P est égal à une constante plus G oméga. Donc c'est tout pour cette vidéo. Dans la troisième, on va voir les schémas blocs ou bien les schémas fonctionnels des systèmes et les fonctions de transfert. Qui fait la fonction de transfert et ainsi de suite. Donc à bientôt.